Kijing itu khana ya kijing long jing man jong kita men hendai rengkat kariti ke dustur pat kita kishen kum ke kepep thang beriu ban kilau kentang ki badani ya ki mau long mau te ba ki pelet ya kanya ka kriam hapo upot usam jong kashnong te ba West Khasi Hills kidang sa hadu menta kasi balang uwe ni kinong shnong jong kashnong te ba ringkat unong tho kubor kila leit ban rung ya katay ka klau bat lalam ba kalong ka basngau tanan hadu kata habaya lamba na padeng jong katay ka klau lalap ba ki don ki maulong maute ki ba kinjang bat ki ba itanan bha bat kat kum ki khana pateng loong ba ki temen hindai ki julen nyo kantang ya katay ka klau bat ha ki tay ki mau ki shong ki blay ki diken bat ki rengkau ki basa kat ba shapang mi ngi pan kadan kejaka kaba kejat sokpo bat kejat mauli ki pelong kum kejaka ban kenya ban kriam bat kadan ru ya ki kepap thang beriu ha katei kejaka kejat mauli bat jat sokpo kidati da kakarai bat kaba shaprang mingi kadei kejaka kenya jong kejat mauli katba kaba shaprang sepngi kadei kejaka kenya jong kejat sokpo. Tu nginya pet menta nadu badang stang bandrung ya katei ke klau hadu bandapoi ha katei kejaka bagi pelong kum kejaka kenya. Mokpon. Rumah-rumah nunggu di mana ini? Apa nak iwan kong ni? Teh, penjing apa? Pon ni tan men jela men dai men chuar kunjang noi ho Kencang kan? Macam ada lah kendrok tu ni long hang yat tandi ni cuak ni sendiri. Pon. Kan ni nam di temu pon lah. Nduk aneh sa. Kum nak sa nyap ora kana noi mau. Kan Dai. mentai nak betul. Oh, dah slap dari dah klep dah naik ah. Senyorat.